Nyob zoo kuv ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws cov nyiam yug qaib na. Hnub no ces kuv tus qaib zoo nkauj ces daug me nyuam lawm na, kuv muab rau peb saib na. Lawv tib co zoo nkauj xwb na, zoo nkauj tiag tiag li na. No kuv tus qaib keej, qaib zoo nkauj daug me nyuam na. Puag 12 lub, los laib 10 tus na, laib 10 tus. Muaj tsib tug ces zoo nkaus li nws na, ho muaj tsib tug ces daj daj. Nws tus lau tsuam nws no ces lau liab na. Muaj tsib tug no ces zoo nkaus nws na, tus no tsis txawv nws li na. Qaib tshau tshau na. Tus poj qaib no poj qaib phab mab na, ntaus zoo heev kawg kiag na tus qaib no. Tus no kuv twb tso rau peb saib thawj zag lawm thiab, ces thawj zag ces tus laib yim tus na, ces tuag tas tshuav plaub tug, ob tug lau xwb na. Zag no ces 10 tus na, tsis tau loj tuaj laib tsawg tus lau na. Zoo nkauj tiag tiag li tus no. Yog tias nej tus nyiam yug qaib ces los kuv saib tau na. Tus no yog ib tug qaib mab na, qaib phab mab ntaus taub hau na. Tus ib ces ntseg zoo kawg kiag na, tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Lawv kuj hais tias cov qaib phab mab uas tus ib no ntseg ntseg es qhov no rov qab rov rau taub hau no ces ntaus zoo kawg kiag li na, tiam sis kuj yug tsis tau laib tus lau. Tus ib zoo li no na, ho tus poj no ntaus ces tsis tib li na, ntaus ces zoo thib ib li na. Yog leej twg tsis ntseeg ces kuj nqa cov luaj no tuaj ntaus na, cov txij ob lus na, ntaus nrog nws na. Tus qaib no ces kuv sim ntau tus los na, ntaus muaj kaum tawm tus li los na, tsis muaj ib tug tias yuav nyob dhau ib dej li na, uas 20 nas this li na. Tus qaib no ntaus ces kuv nyiam tag siab li na, tiam sis tus qaib no nws tsis yog kuv tus na, tus qaib no nws yog kuv ib tug tub tus xwb, kuv yawm yij tus tub tus xwb na. Ces kuv pom nws ntaus zoo thiab kuv nyiam heev ces kuv mus qiv los ua me nyuam rau wb xwb na. Rau qhov tias nws muaj ib tug lau zoo nkaus no thiab tiam sis mas nws tus lau ces nws muab tso sib ncaws tuag na, ces nws tsis muaj lau na. Ces kuv thiaj qiv los tso me nyuam rau wb na. Zaj tas los ntawd ces kuv muab ib tug rau nws na, ob tug zoo nkauj ntawd ces kuv muab ib tug rau nws. Ib tug tshau zoo nkaus tus poj no, muab ib tug rau nws na, ho kuv tseg ib tug rau kuv xwb. Zaj no ces laib tsib tug tshau tshau na, vam thiab cia siab tias yuav laib cov lau coob coob. Tus poj no ntaus ces tsis tib li na, ntaus ces zoo tiag tiag na. Tus lau tsuas tus poj no ces zoo nkaus tus no na, qaib liab na, tus lau qaib liab uas kuv twb tso tso ua ntej rau peb saib saib ntawd lawm thiab. Ces tus lau qaib liab uas siab siab zoo nkauj ntawd na, nws tsuas tus poj no ntag na. Rau qhov xyoo tshiab, xyoo 2021 no tag lawm, 2022 no tawm tuaj, thov kom kuv cov me nyuam qaib no yuav ciaj zoo zoo raws li kuv lub siab nyiam thiab kuv siab ntshaw na. Vam thiab cia siab tias ntawm no ces peb nyob rau toj siab no heev li. Yog li ntawd ces txog lub caij ntuj tshiab no ces nyaj yuav sov na, ces qaib yuav ciaj zoo na. Tus no ces yog ib tug qaib zoo nkauj tiag tiag li lawm na, ces plaub ces zoo nkauj tiag tiag li. Cov plaub no ces zoo nkauj li zoo nkauj xwb, tsis dam li na, zoo nkauj li zoo nkauj xwb, nplas xwb. Ho kaus los ua kwj na, tus poj qaib na, kaus ua kwj ib yam zoo nkauj, ces plaub zoo nkauj na. Tus no ces tsis hais li na, ho qhov ntaus ces tsis hais li na, txhais taw na, taw muaj nplai taw zoo kawg kiag na. Nplai taw ces zoo nkauj li zoo nkauj xwb tus qaib no. Kuv muab nqa xav taw rau peb saib na. Taw zoo Zoo nkaus no xwb, cov qaib taw no ces kuv tsis tshua pom na, kuv ib txaus xwb na. Ntau nrog cov ces, ntau ces cov yeej dhia vaj plaws tas li xwb na. Tau ntau ces plaub tsib lub ces cov yeej dhia xwb na. Yeej qaug pes coog xwb na, yeej xes xes na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Zoo no ces nws daug zoo nkauj tiag tiag, cov plaub seb ces zoo nkauj tshaj. Tus no ces tseem tseem pab qaib phab mab na. Tus no ces tus khub uas nws yuav pub tim ub los ces yog ib tug nplog na, nws yuav pub tim Thaib los no na. Ces nws muab muag rau peb ib tug tub nyob pem ciam teb ces nws muab pub kuv tus yij tus tub no na. No zoo nkauj tiag tiag li, qaib ces zoo nkauj tshaj plaws li na. Thiab cia siab tias tus no yog tus lau, tiam sis xwb tus no tsis yog lau sub, rau qhov tias lawv tias lau mas thaum me me no yuav tsum txhob muaj plaub pob ntseg sub na. Tus no zoo li muaj plaub pob ntseg sub thiaj tsis muaj. Cov lau mas lawv tias thaum me me no mas xeem ntau ces nws yeej tsis tuaj plaub, pob ntseg do no. Tus no zoo li pob ntseg tuaj plaub sub, tsis yog lau na. Thov caw peb ib tsoom kwv tij sawv daws los saib kuv tus qaib no xwb na. Lwm zaus mam sib ntsib dua, nyob zoo ib tsoom kwv tij sawv daws.